IFM News. Lokal. Idol Dennis Kamen. Gapo iti panagtudo Idol Bernard nagataw tinarway nga simusimot iti Gisarat Ilocos Norte. Iti may isang hotel Idol Bernard makita iti panagtiad tinakaad ado nga simusimot nga nagbayong atraksyon iti may isang pasken iti nadakamat ang lugar saan met nga na-distract iti banda nga tutuar gabuta arig nakit Arcos iti venue iti na panagtuar sa Gapuna nga atraksyon kaya ba nagbuya iti reto panagtukan iti masang banda iti masang hotel iti Ili Asarat Ilocos Norte naman nga ti simusimot ket agtao dugas nga agtudo dugas ket digito ket tumayad ang kalpasan iti nasurok nga 30 minutos matay tumatlaing digito nga simusimot gabuta may kat digiti payak na ti simusimot ket may isang exotic food kaya iti Lucano nga ni mas ikirog nga pagbalin nga pulutan Idol Bernard. Ay! Ito kasi musimot ket agbalin dito iti anay no Idol Bernard iti bunton ngayon doon no madanuman rumartan ito nakatayad lang ket tumatipayag na andigad ket bolokwan ito nga simusimot no ti aldaw ket ti mga dito ket digitay manok titok-tokin doon kwa kung saan ka iti insekto taltalon yung gabuta rabi ay kit kuton iti nang bagbag kakakwa dangin paigid ay kasaget na namin at nanam dagito nga simusimot Idol Bernard ti simusimot ket may bilang sustansya dati araman na gabuta dati ket fresh iti nagapon iti dagangem do tay madalumanen sinukwan dati hangag balin gabuta narasi iti payak dagito nga simusimot itagdama agtodo dung simusimot kastoy mamalpasti panagtutudo ogre ka apay adot simot-simot dita dati spotlight na ada na panam nga daya ano na alak? Victory Party Idol Victory Party lakin Victory Party ni Apo Mayor agit ni Maapo Mayor kin ni Apo Bisa iti agama Idol Bernard apay di na nagayab apay sikalat ayaban da digiti tagasarat nga nagbutos ka dakwa daan na inday neban aduda Idol Bernard adong tao adapin Anthony sikalat awan paunay kidi ni Apo Mayor Elect Ralph Medrano aya nalipatan nakmeten na baka malipatak tumantuno sa marunong panagbubutosan baka sikat nakaligat baka inimbitar na kan hamon na malaglagip Idol Bernard awan invitasyon na deta nalagip latta sa bali latamat aya na Adami special someone na ediso nga. Kabuting na maamuan ni Bernard. Baka makansawa. Di ko man nagpatnag kami nga naging inom. Di awan ko mati eye for an eye tata. Inom for inom. Kunanan ako eye for an eye. Sumanag sa kayo Bernard gabuta nagitay ng suporta kadakwada ket in return ay ket iti another fellowship panagyaman so nga damit iti banda ang dito kadaanan vintage lalakay bagbaget paune mo deta vintage bagbagamot kami na apa ano sunshine band kasta ano nga vintage vibe vintage vibe tiamok no ana iti pang socialite iti hotel iti genre iti tinagtuwar dang kang kanta no iti amom no sample jazz nga kanta ket social babak nang nukwa iti ana nga tikin ang tada dikan isem man latan isem tanang bak kami kunana ana iti kwa jazz iti masmonro tiamok no kadaanan kung kunam mo ngamin 80s kunam stylistics okay stylistics balik kadaanan ngem na in revive iti Ilocano kadaanan upbeat iti upbeat iti tukar na nga handa nga kinanta areglo na tek ko silap handa kinanta intun agsarakta kunana kusilapan ka nangabaknak na atiw ka piman kantulata kunana kumamet awan ka say
Dito oldies but goodies. Tiamo ko na Ilocano. Okay. Dito foreign song. When. So nga, nasiyat, natindas meta, dapat dito simusimot, manikandingay, itireto yung victory party ni Mayor Medrano, kenti anak lang ni incoming Mayor Ralph Medrano at Bernardo. So, kapot bakras di bantay, ato siguro simusimot ijay. So nga, simalo dahil may damit, nakipagla, andingay, itireto yung victory party, dito ng ating iti-iliti sarat Ilocos Norte. Idol, Dennis Alivio, Tatak, RMN.